We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon, mga kapuso, uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga bareta ang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Populasyon ka Naga City District Jail, male dormitory, congested na. Solusyon sa problema, piglalauman na marealisar ngunya na taon. 74% kan mga PDL na nakakulong sa BJ Ampinaga, imbuelto sa ilegal na droga. Uyan report ni Rosie Nieva. Kasabay kan wala tuong mga accomplishmento kan mga otoridad. Iyuman ang pagdakol kan numero kan mga PDL sa Naga City District Jail, male dormitory. Dapat kuta na iguan in 120 capacity ang nasambitan ng pasilidad, alagad sa ngunyan labi sa 300 na PDL na ang nagtitinirdigdi. Kaya di may ininigar na congested na ang lugar. Pagdating po sa monitoring ng health nila, dinagdagan ko po ang personnel na nakatoka. Dati po kasi isa lang ang nakatoka sa kanila na nurse. Ngayon po ginawa kong apat. Huli kay ni nagdagdag naman ni mga nurse sa laukan pasilidad para maghiling kan kondisyon kan salud kan mga PDL urug na tadaiman malilikayan na magkahelang ang mga ini asin makaulakit nin iba. Sa nasambitan ng numero kan PDL, haros 74% digdi ang imbuelto sa illegal na droga, mantang ang natatadang porsyento ang para naman sa iba pang mga kaso. Sa ibong kan problemang ini, positibo man ang manhamyento kan pasilidad na masosolusyonan na ini ngunya na taon urug na kung ipagamit na sa inda ang pinatugdok na bagong edipisyo para sa mga PDL. Most probably ngayong taon po ay ma-occupy na natin yung bagong facility natin para ma-decongest natin itong current na ano kasi we are still using the old facility at this moment. Mientras tanto, mas pinahigot man ngunyan ang siguridad sa nasambitan ng pasilidad urug na tapig tutugutan na ang in-person visitation. Apuera ka iniantas ang pag-abot kan Valentine's Day. Biglala o manaman na matugutan na ang conjugal visitation para sa mga may agom na PDL. Kaibanan si Jovel Ubiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Makalihis mairehistro ang nagkapirang bagong kaso kan ASF sa duwang banwaan sa Camarines Sur. Saro na ini sa pigtututukan ngunyan kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga. Enot naman na pigsugo ni Mayor Nelson Legacion ang City Veterinary Office na magsagibunin mga rekomendasyon kung paano masisyertong mayo nin makakalaog na kaso kan ASF sa syudad. Saro na digdi ang liwat na pagpapahigot kan border checkpoints kung sa inakatalaan man na magpaluwas ang alkalde nin direktiba sa mga imbueltong opisina. Obheto ka nasambitan ng lakdang na masyertong salbado sa helang ang mga urig na ilalog sa syudad, urog na ang mga bubunoon sa Naga City Abatwa. Eh, may threat po kaya sa tungon yan naman kang ASF and iguan ng kaso sa Kamaligan and nearby municipality. So ang satuya pong alkalde nagdirihir sa satuyang city veterinary na magsagibo ng recommendation kung ano itong mga pwedeng gibuhon para po malikayan digdi sa syudad ng Naga. Makalihis ang sunod-sunod na aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo, liwat nang may inaan ang gastos kan mga motorista sa krudo asin gasolina ngunya na semana. Epektibo kaya sa aga, Pebrero 7, laumana ang 2 pesos and 40 centavos hasta 3 pesos and 10 centavos na rollback sa kada litro nin diesel. Mahurus man in 1 peso and 90 centavos hasta 2 pesos and 40 centavos ang presyo kan kada litro nin gasolina. 2 pesos and 30 centavos man sa kerosene. Mantang maray na bareta ini para sa mga tricycle drivers sa syudad ni Naga, padagos man subot sindang matyaga sa pagpila, tanganing makatipid sa gasolina. Daybaling haloy makahali, isyerto man na may dilihensya.
Naglalauman ang grupo kan mga tricycle, e-trike drivers as in operators sa syudad na lugod maabot man sinda kan mga pigpapanaong fuel subsidy kan LTFRB. Ang mga driver pagka dahil magtagayan talagang mayo-mayo uli yan sa pamilya. Tayo lang po yan talaga ang sa indang pigpiga. Hanap buhay na ang pag-uli dapat iwan dara-dara. Kasusunod kang kinaagahan pag dahil po nagkayo dyan mayo pumpapa yan. Liwat na nakarehistro ninsa ng volcanic earthquake as in rockfall events ang fibok sa Bicol sa Bulkang Mayon kasudma. Sigun kay Dr. Paul Alanis, resident volcanologist kan nasambitan ng opisina, ang nasambitan ng aktibidad kan bulkan resulta kan nagdadakulang lava dome sa crater kaini. Pinaraman ni Alanis ang paghandal kan publiko as in nilinaw na mayo man sindang nahihiling na indikasyon kan liwat na pag-alburuto kan bulkan. Alagad saro sa pigbabantayan sa ngunyan, iyo ang nasambitan ng lava dome na dakula ang posibilidad na magbagsak and kasong magkaigwanin makusog na linog sa Albay o sa inman na parte kan rehiyon. Sa ngunyan, nagtitinir na nasa alert level 2 ang bulkan as in padagos na pigpapangalad ang paglaog sa 6 kilometers permanent danger zone. Yung mga rockfall events po nito, likely galing po yan doon sa lumalaki na lava dome, no? Yung binabantayan natin, kaya hindi pa natin binababato sa alert level 2 yung Mayon Volcano kasi unti-unti pa rin siyang lumalaki. Natumtum ning kalayo ang duwang residensya sa Sitio Misalay, Barangay Makalaya sa Banuan ning Castilla, Sorsogon. Basado sa inisyal na impormasyon, posibleng kuryente ang pigpunan kan kasulo kung sa'y nagputok ang fuse kan sarong-harong. Uli tagibo sa light materials, tulos na naglakop ang sulo hasta maabot kay ni ang kataid pang residensya. Haros mayo man na isalbar na gamit ang mga biktima sa duwang harong. Sa presente, nagtitinir sa temporary evacuation center ang mga apektadong pamilya mantang mayo pasubod sindang bagong maiistaran. Bagong surfing site sa Santo Domingo, Albay, pwedeng ma-enjoy kan surfing enthusiast. Mantang Department of Tourism Bicol, proud na nagpakol sa 200% ang tourist arrival sa rehiyon kan nakalihis na taon. Uya ang report ni Don Jimenez. Bagong surfing site ang nadiskubre sa kadagatang sakop kan Santo Domingo, Albay. Ang nakadiskubre, mga surfer gikan sa Siargao, bagay na ikinaugma kan tourism officer kan Banuaan, huli tapatutuo subot ining pasado ang mga hukol sa indang lugar para sa mga surfer na gikan mismo sa saro sa mga bistadong surfing site sa nasyon. Yung ma-appreciate siya ng mga locals ng number one surfing spot sa Philippines is talagang sobrang malaking nakaka-proud na, na pangyayari. Maganda. I mean, di naman yung parang season time yung pagpunta ko dyan, pero I so enjoy talaga. I mean, 100% maganda talaga rin laruan. Apwera sa surfing, pwede man subot ma-enjoy kan mga turista sa Banuaan ang skimboarding. Katakod ka ini, back-to-back naman ang iba pang tourism activity sa rehiyon, makalis ang padagos ng pagbaba ka na itatalang COVID-19 cases. Huli digdi nagpartisipar ang Department of Tourism Region 5 sa Travel Tour Expo na ginibo sa Sarong Mall sa Pasay. Digdi man pigbida kan opisina ang 200% ng paglangkaw kan tourist arrivals kan 2022. Talagang open na tayo, talagang bukas na. So and there are a lot of emerging destinations at marami pa po mga cultural, culinary, ano pang mga pwedeng i-offer ng Bicol Region. Positibo man ang ahensya na posibleng maguno pa kan Kabicolan ang 500% na paglangkaw kan tourist arrivals ngunyang taon. Ini si Donnie Menez, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Pagbuhay kan mga parasira sa islang Banuaan nin Rapu-Rapu, Albay, labing naapektaran kan haros duwang bulan na pag-uuran. Banuaan pig sa irarum sa state of calamity. Uya ang report ni Don Jimenez.
Haros duwang bulan na din nakalawod ang mga parasira sa islang banwaan in Rapu-Rapu Albay, as in haros isolated naman sinda sa mainland kan probinsya, huli ta din nakakabiyahin in tultul ang mga passenger as in cargo boats, huli sa gale warning na darakan amihan. Kaya ang mga parasira, kanya-kanyang diskarte na muna, tanganing mapanuan ang aroal daw na pangangaipukan sa indang mga pamilya. So mga nagkasaray-saray pang diit, iyon pag-sustain to, kundi nag-disponer ng utang sa mga tindahan. Timbang buhay po ang sendang nangyari sa pagsira. Maring magadaan sa lawod kung magpirit. Kaya ang ipigigibo na lang po, nag-alat na lang po kapag dinaw, tapos diskarte na lang po kung paano makarecover sa buhay para makasurvive. Sigun sa LGU, dahil naman subot bastante ang pondo kan banwaan, kaya labian pangangaipungon yan kan sa indang lugar. Almost 2 months na ulan, gale warning, yung mga mangingisda namin talagang hindi mapakapagpalao, mga farmers namin, lahat-lahat talagang kailangan talagang tulong na. Bakusan ng kusugan hukol ang nakaapektar sa mga residente, kundi magin ang mga pagbaha asin landslide. Huli digdipig sa irarom na sa state of calamity ang lugar asin tulos na buminulos ang tabang para sa islang banwaan. Pigatudan kan DSWD kaibana ng pirang opisyales kan gobyerno ang mga residente nin ayuda sa paagi nin food pack sa sintabang pinansyal. We understand na hindi ito sapat na kanilang tatanggapin, pero kahit papano ay makakatugon ito sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa kabilugan, nasa 800 na senior citizens na daikabali sa listahan kan social pensioners, 1,000 na indigent families, asin 300 na fisher folks ang initial na natawan ng tabang sa banwaan. Pigbubusol man ngunya na mahidali ang pagbugtak ng tulay na makonektar sa Kagraray Island sa Bakakay asin Rapu-Rapu. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, mayong nanunotara naraot nin panahon gunyan sa laog kanpar alagad kay puang magtinir na I am ready. Kumparar kan mga nakalis na semana, mas maluyan epekto ngunyan kanduro sa mihan alagad may mga paguran pa sa Bicol region huli sa localized thunderstorms. Basado sa datos kan Metro Weather, may mga kalat-kalat na paguran sa Camarines Provinces, Catanduanes, Albay, asin Masbate. May paguran man sa natatanang parte kan Luzon, magin sa Visayas, asin Mindanao. Mayo man nakabanderang gale warning ang PAGASA, kaya pwede maglawod ang sararadit na lunodang pandagat sa mga kadagatan kanasyon. Tulong persona, kabali ang duwang minor de edad, arestado sa panahabon sa sarong residensya sa Kamaligan, Camarines Sur. 800 na persona na imbuelto sa manlaylay na kaso sa Bicol Region ngunyan na taon. Aramunta sa report ni Rosie Nieva. Arestado ang tulong persona, kabali ang duwang minor de edad sa panghahabon sa sarong residensya sa Kamaligan, Camarines Sur, na pag-araman na haros sarong milyon ang kabilugang kantidad kan mga gamit as in cash na nalalay ka na sambitan ng mga persona. Nagpatanid man ang mga otoridad sa mga magurang na syertohon na namomonitor ang mga pigigibukan sa indang mga aki, nganing daima imbuelto sa anuman na kriminalidad. Duman po sa mga kamagurangan na siyempre araw po kanita ang na-involved na sa mga krimen, araw po kaning rather incidents, mga minor de edad, siguro po makipagtabangan na lang kamo and dapat ini pong mga kaakyan na minor de edad pa dapat na mo-monitor po ang mga activities. Mientras tanto, nagpakul naman sa 1,800 na mga personang may bayolasyon sa lay ang naarestar sa Bicol Region paglaog sa nakantaong 2023. Inikatakod pa ka nagpapadagos na kampanya kontra kriminalidad kan Police Regional Office 5. Padagos man ang pagsusok sa mga wanted persons kung sa 1,500 sa mga ini ang nadakop kan bulanin Enero. Sa ngunyan kabali sa pigtututukan kan kapulisan ang laban kontra insurhensya as iniba pang iligal na aktibidad. Kaibanan si Gerald Gandia, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Mga dekalibreng armas na samsam kan mga otoridad sa nangyaring enkwentro sa Pilar Sorsogon. Mga programa kan 9th Infantry Division kan Philippine Army asin Joint Task Force Bicolandia katakod kan laban kontra insurhensya sa rehiyon Papa Urugon. Si Jessica Kalinog nakatutok. Duwang M16 rifle, anti-personnel mines, Molotov asin iba pang subuot makateroristang kagamitan asin dokumento ang narecover kan mga otoridad sa Pilar Sorsogon.
ini makalihis ang 15 minutos na riribayanin putok nin Badil sa pagultanan kan kapulisan, mga soldado, asin kan pigtutubudan na mga miyembro kan makawalang grupo. Sigon sa 9th Infantry Division kan Philippine Army, napag-araman ang presensya sa lugar kan mga armadong kalalakihan sa paagi kan impormasyon hali sa komunidad. Siguro patunay yung mga report na yon na yung mga civilian ay sawa na rin, pagod na rin doon sa mga perwisyong dinudulot sa kanila ng NPA doon sa lugar. Kaya sila na mismo yung nagsusumbong para tugisin yung mga NPA. Inian ni kalimang encounter na nairehistro sa bilog na rehiyon puon kan bulanin Enero. Padagos man ang mga programa kan Philippine Army katakod kan kampanya kontra insurhensya sa Bicol Region. Siring man ang pag-enkaminar sa mga natatada pang miyembro kan subuot makawalang grupo na voluntaryo ng magsuko asin magbagong buhay sa tabang kan mga programa kan gobyerno para sa inda. Masasabi natin na we are winning kasi sa katunayan na halos lahat ng guerrilla front dito sa ating dito sa lahat ng probinsya dito sa Bicol ay na dismantle na maliban na lang na natitirang isang front dito sa area ng partido area na naka-target din namin na matapos ngayong quarter. May uman subot nin dapat na ikahandal ang mga maot na magbalik loob. Ninhuli ta syertong yaon ang suporta sa indakan gobyerno para sa pigmamaot na katuninungan sa bilog na nasyon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Gulay na santol, ginibong topping sa pizza kan sarong negosyante sa Iriga City. Kakaibang pizza sarong paagi subuot tanganing maipabisto sa kinaban ang mga produktong gibo asin gikan sa Rinconada area. Namitanta ang santol pizza na ini sa istorya ni Jessica Kalino. Kung something out of the ordinary ang cravings mo, ang cafe na ini sa Santa Cruz, Iriga City, Camarines Sur is the place to be. Ang sa indang specialty, pizza, na imbes na ordinaryong tomato sauce and base, gulay na santol ang sa indang main ingredient, with additional toppings pa na pinidasong manok, bell pepper, cheese, asin iba pang pampanamit. Masarap po siya na nakahalo po sa pizza yung santol. Natak po yung parang creamy po dun sa pizza po nila, kakaiba po yung lasa po. An one-of-a-kind fusion na ini, ideya kan 39 anyos na si Arnold. 2 months in the making subuot ang kakaibang pizza na ini. November 2022 kan iopresir na ninda ang Santol Pizza sa Saindang Cafe. Asin sa presente, iyon na ini ang Saindang bestseller, Apuera sa Santol Pizza. Mananamitan man digdi ang laing o natong flavored pizza, asin quesadilla na gibo sa libas, sarong klase nindahon na pigagamit na pampaalsom. Pig-orgulyuman ni Arnold na haros 90% kan sa indang mga pigagamit na sangkap, hali sa nasa Rinconada area. Sa kapag dito po pa kayo pag-preserbar, sa Ronaldo, mawara na po ini. So, garo man lang, tinaliguran na si pinanggalingan ta. Abo ko man kito. Gusto ko si Bicol Food, mag-evolve pa rin siya. Sa inman sa kinaban, syertong igwanin mga Bicolano. Kaya naglalao man si Arnold, na mas dakol pang mga Bicolano ang makanamit kan sa indang mga produkto. Nagtutubod kaya siya na every bite of it feels like home. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Nagpapadagos kunya ng investigasyon kan mga otoridad dapit sa nadiskubring mga piridasong kalansay ng tao sa baybayon kan Purok 3, Barangay Tabataba, Basud, Camarines Norte. Sigon sa report sa long residente, ang naglangoy sa nasambitan ng lugar, asin nahiling ang nasambitan ng mga kalansay na tulos man na ipinaabot sa mga otoridad. Padagos man ang pigigibong koordinasyon kan mga otoridad sa iba pang coastal area, asin mga kataid na banwaan para masusog kun sa inaniguang na i-report na nawawarang persona.
Nakatalaan man ay ipasairarom sa eksaminasyon ang nasambitan ng kalansay, tanganing maaraman ang iba pang o impormasyon dapit digdi na makakatabang para masusog ang pagkakabistuhan kaini. Duwang persona kabale ang sarong dating pulis gadan sa anti-illegal drug operation sa Naga City. Mantang siyam na persona arestado makalihi sakyadahon kan mga otoridad ang sarong drug den sa Tigaon, Camarines Sur. Si Rosie Nieva nakatutok. Gadan ang duwang persona na kinababalehan kan sarong dating PNP personnel makalihis magporbar naman laban sa tahaw kan anti-illegal drug operation kan mga otoridad sa Barangay San Isidro, Naga City. Na-recover sa mga ini ang labi sa 47,000 pesos na pigtutubudang shabu. Aram po kayo ang mga arkaning sitwasyon, personal na choice niya yan, personal discretion niya yan. Niyaon siya sa serbisyo pero dahil niya pinahalagahan ang sa iyang serbisyo. Sa Banuan, Kantigaon, Camarines Sur, sarong-harong na pigkukonsiderar como drug den at pigsakyadaman kan mga otoridad. Siyam katao ang naaresto digdi, mantang labi sa 200,000 pesos na kantidad din illegal na droga ang nakumpiskar. So, imagine, ito pong bahay nila, ginagawa nilang drug den. So this is a one-stop shop na wherein in that community na mayroon silang ganong facility na pwede kang bumili ng drugs doon. At the same time, you can use their drugs there. So, mientras tanto, ikinamundo man kan Pideya Camarines Sur ang ideya na iguang mga dating uniform personnel as inopisyal kan gobyerno na naiimbolto sa pigpapangalad na bulong. Aminado kay si Viray na nakakaapekto ini sa saindang laban kontra illegal na droga. So, since sila po yung either user, protector and cuddler ng mga drug personalities, at the same time, they are selling illegal drugs, is malaking fallback po sa ating anti-illegal drugs operation. So, big share to man kan mga otoridad na mas papahiguton paninda ang mga operasyon kontra illegal na droga para dagos ng malinigan ang syudad as in probinsya nin Camarines Sur. Kaibanan si Jovel Ubiso, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Ngunya na panahon, kasabay kan pagtabang sa mga paraoma ang pagtatao sa indanin mga modernong gamit na mas makakapadali kan sa indang trabaho. Alagad pira sa mga paraoma sa Camarines Norte ang mauot na maipadagos asin mapreserbar mangiraray ang tradisyonal na paagi kan pag-uuma. Sigun kaya sa sainda, kuniaasa na ninda sa makina ang pagtatanom hasta sa pag-aninin paroy, magigin hararum ang laboy na nagigin problema tuyong gagamito na giraray ang daga para liwat na tanuman. Kun minsan nararaot pa subuot maski ang mga pilapil o agihan kan mga paraoma. Sa ibong kaini, mayo man subuot nin ibang hagad sa ngunyan ang mga paraoma kundi mapababa ang abono asin serbisyo para daiman sinda malugi sa saindang hanap buhay. Padagos man na pigkukuanan nin pahayag kan news team ang DA Bicol katakod kan nasambitan ng issue. Reklamo lang po ng tao rito ay yung pong katulad ng harvester dahil kasi nasisira yung danawan. Sa una po maganda pero habang po tumatagal lumalalim po kasi nang lumalalim yung kalupaan na imbis po ay makakaginhawa dun sa mga tao ay wala pong magandang nagiging epekto. Pagkundusir nin Boy Scout Jamboree sa Camarines Sur liwat ng pigtugutan 75th Diamond Jubilee Anniversary kan BSP Camarines Sur Council. Mas pinespesyal kan partisipasyon kan scouters hali sa sarong IP community sa Banuaan nin Pili. We have report ni Jessica Kalinog. Mabuhay! Arog kan sa indang moto, an Boy Scout laging handa. Kaya sa liwat na pagkundusir nin council-wide jamboree sa Camarines Sur, man iba-ibang life skills as in scout skills an ipigtukdo sa labi 4,000 Boy Scouts hali sa limang distrito kan probinsya. That is basically the mission of the scouting, na kailangan turuan sila at the early age para maging independent na sila. Kabali sa pigtukaran na apat na modules dapit sa pagprotehir sa kapalibutan, pagiging salbado asin preparado sa pagpalsok nin kalayo, pati na sa pagbaybaykan mga tinampo como pedestrians o bikers. Pigtukdo man ang emergency preparedness na dakulang bagay para sa mga agta si Maroon Scouts hali sa Bungkaw, Kuripili na first time maka-attendir nin council-wide jamboree.
hindi na po nila kailangan na bumaba pa dito since malayo nga po sila sa city. Matutulungan na po nila in case of emergency dun sa barangay po nila. Highlight man sa 75th Diamond Jubilee Anniversary Jamboree and Challenge Valley. Kunsain man iba-ibang obstacle course ang kinaipuhan lampasan kan mga Boy Scout. Aramta na ang learning does not only happen sa classroom. Ini sarong parang laboratory of life. So kung ang teacher nagtiteach values, teamwork, respect, discipline, ini ang actual na lugar kung saan iyan pwede i-practice din da. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Bicolana na nag-top 2 sa Architect Licensure Examination, pig-prepararan talaga ang eksaminasyon para maging top-notcher. Ang sa iyang determinasyon, aramunta sa istorya ni Rosie Nieva. Hasta sa ngunyan, labi pa ang kaugmahan kan Bicolanang si Shana May Goyena. Kanbanwaan ni Daraga Albay makalihis magtapo sa top 2 sa katatapos pa sa ng Architect Licensure Examination kan Enero 2023. Sigon kay Shana May, sa inot pa sa na target na talaga niyang makalaog sa top 10, kaya pursigido siya sa iyang pag-review. Istorya ka ini, maski sa inaparte kan si Indang Harong ang igwanan ni nakalukot na review notes, para daw ano ang pigigibo niya, dahi siya mapupundo sa pag-review. Hindi naman sa in-expect ko siya na makapasok ako sa top 10. Parang habang nag-aaral ako, yun yung naging goal ko na makapasok. Kasi sigurado, kapag ang goal ko talaga is makapasa. Maski ang sa iyang mga profesor, labi man ang pag-umaw kay Shana. Si Shana kasi ever since naman, she's been showing characteristics of being a good student and a leader. Labi man ang pag-urgulyo kan Bicol University sa triumpo ni Shana May, huli ta makalihis ang haros tulong dekada, ngunyan sana naman igwang nagtapos sa top 2 gikan sa saindang departamento. So we were very much surprised na biglang nagkaroon ulit na mataas ang rating sa national passing average. Mientras tanto, abiso nga ni Shana May sa mga estudyante na nakatala ang magkuaning exam. Fokusa na sa saindang pangaturugan sa buhay asin da ipaglingawan na atamanon ang saindang mga sadiri. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Nagpatiribayan sa pagkanta, pagbaile asin iba pang literary asin contemporary performance ang mga estudyante asin paratukdo sa alternative learning system hali sa mga banwaan ng Goa, Magaraw, Calabanga East and West asin Tigaon. Obheto kan aktibidad na ini na urug pang mapatibay ang talento kan lambang partisipante. Naging paagi man ang aktibidad tanganing magkabiristuhan asin magkasararo ang mga estudyante asin paratukdo sa ALS. Ang mga nanggana sa sarong aldaw na aktibidad iyuman ang marepresentar kan sa indang distrito sa gigibuhon na division-wide Alsik Laban sa Pebrero. Sa pigaan tabayan ng NCAA Season 98 Juniors Basketball Tournament, nangingenot sa team standings ang Latran Squires asin Mapua Red Robins na may tigtulong kapangganahan asin Mayo pang kadaogan. Kasunod kan mga ini ang Perpetual Junior Altas asin JRU Light Bombers na may duwang kapangganahan asin sarong kadaogan. Tigsaro man na kapangganahan ang San Sebastian Staglets, LSJH Greenies asin LPU Junior Pirate. Mantang nagtitinir na Mayo pang gana ang EAC Brigadiers asin Arellano Braves. Madadalan ang NCAA Season 98 Juniors Basketball Tournament tuyong Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado asin Domingo alas 2:30 nin hapon sa GTV. Pagpapakan kan cast asin Cruz si Kapuso Drama King Dennis Trillo sa pagtatapos kan taping kan sa iyang mga eksena sa historical portal fantasy series na Maria Clara at Ibarra. Pigagampanan niya ang role sa serye como Crisostomo Ibarra sa nobelang Noli Mitangere asin como Simon Man sa El Filibusterismo. Sa natatadang duwang semana kan pigaan tabayan ng serye, urug pang magiinit ang mga pangyayari. Ngunya nabanggi, may hashtag MCI ang lihim na mabubunyag. Malaban na ang may paninindugan asin ang may dayupot na pagkamuot. Maisalbar na daw ni Fidel si Clay sa kamot ni Padre Damaso.
Asin ano daw ang promesang itataon ni Basilio sa saiyang kailusyon na si Julie. Ang tabayanan niya sa Maria Clara at Ibarra alas 8:00 sa GMA Telebabad. Madadalan ang episode na ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV. www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel GMA Regional TV asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta halo sa manibaybang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV Local News Matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Ako man po si Jesse Cruzad. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.